Kalahuran ngan pagdumdom han Mahal nga Birhen Maria. Dida han aton pagdumdom han aton mahal nga iroy, ginpapahinumdom kita han iya importante nga role. Kaparte hiya han plano han katalwasan han aton Ginoo. Kay ano nga importante an role han Mahal nga Birhen Maria? Kay kun waray hiya magtangdo han kaburut-on han Dios, no? Waray kita magtaralwas. Kay pinaagi man han iya pagtangdo, nasiring hiya nga, "Kitaa daw, usa la ako nga surugoon han Ginoo, matuman dinhi ha akon an iya pulong." No? So, amo iton an pamalandungan naton nga an katalwasan naabot ha kalibutan tungod han pagtangdo ni Maria han kaburut-on han Dios. Pero usa la an magtaralwas, hi Jesu-Cristo la, no? Diri man hi Maria an magtaralwas, no? An aton magtaralwas, hi Jesu-Cristo man. Pero pag-abot han magtaralwas ha kalibutan, may-ada dako nga parte hi Maria dida han iya pagtangdo han kaburut-on sa Dios. So, amo iton an aton pamalandungan yana. Syahan an humility han Mahal nga Birhen Maria. No? Iton maaram magpaubos. Kay maaram kamo, an tawo nga mapahitas-on, diri gud makakilala han Ginoo. Kay an tawo nga mapahitas-on, an iya la nakilala, iya la kalugaringon. A proud person cannot see God because a proud person sees only himself. Kay ikaw la, kay proud ka ngani, di ikaw la. Di ka gud makita ha iba. Usahay pa makita ka han Ginoo nga proud ka ngani, an imo gud la makit-an, imo la kalugaringon. An Mahal nga Birhen Maria nagpahibaro ha aton, paano naton mahimugso an Ginoo ha aton kinabuhi? Humility, iton pagpaubos. Ngan ikaduha, paano mahimugso an magtaralwas ha aton kinabuhi? Amo an pagsunod, obedience. "Behold, the handmaid of the Lord, be it done unto me according to your word." No? So, nakita naton, ano, an mga kamo, mga buotan kamo, kay mag-first communion man kamo, di, an iba ha iyo. No? Pero kon sugoon ngani, masiring nga, "Uy, alayon la pagsilhig didi ha imo kwarto," ano man iyo baton? Masiring nga, "Wait lang." No, ano iyo baton? "Wait lang." An Mahal nga Birhen Maria, ano an baton? "Matuman dinhi ha akon an imo pulong." So, may-ada katalwasan kon may-ada magpaubos. Kay waray man masunod kon waray magpaubos. Paano ka man sumunod kon waray ka humility? Maaram kamo kay ano hi Maria gintawag nga great? She is great. Gintawag hiya nga baraan ka han mga babaye nga tanan, no? Kay ano gintawag hiya nga baraan han mga babaye nga tanan? Because she never, waray hiya magdayaw han iya kalugaringon. She never magnifies herself. Only God. Han bug-os nga kinabuhi, an Ginoo gud la, no? An iya gindayaw, diri an iya kalugaringon. Pinaagi han iya pagsunod han kaburut-on han Dios. Yana nga mga panahon, iba naman an aton ginsusunod. Diri naman kaburut-on han Ginoo. An masunod man la an aton karuyagon. Katapusan, mga kabugtoan, dida han aton pamalandong yana han Ebanghelyo, diin hi Maria, bisan kon diri niya naintindihan an ngatanan, pero nasiring han aton Ebanghelyo, she treasured everything in her heart. Nasiring han Ebanghelyo nga gintipigan ni Maria ha iya kasingkasing ini nga mga butang. Ini nga aton nga Ebanghelyo, an pagkawara ni Jesus, no? 12 years old ini hiya, nangadto hira, no, Jerusalem. Ngan didto kahuman han selebrasyon han paglabay, nawara, no? Sus, kay nakadto la ngay-an ha templo. Nahibilngan nira. Yana nga panahon, nanginahanglan kita hin heroe. Kay damo na yana an mga nawawara. Nawara ha dalan, nawara ha maupay nga pamatasan, nawara ha tuluohan. An aton mahal nga heroe, nagpinamiling kan Jesus. Ano an siring ni Maria kan Jesus? "Anak, kay ano nga ginbuhat mo ini ha amon? Duro na iton kabaraka nimo tatay ngan ako hin pagpinamiling ha imo." So, my dear brothers and sisters, an aton mahal nga heroe, padayon la gihapon an iya pagpinamiling ha aton nga iya mga anak, nga kita nawawara, nga kita nawawara han tama nga dalan. Kay karuyag han nanay nga mahibalik kita didto ha templo, mahibalik kita ngadto ha simbahan, ngan mahibalik kita ngadto ha iya anak. Amo nga pirmi hiya natudlok han iya anak, diri han iya kalugaringon. Hinaot unta, yana kay bisperas man, ginpahibaro kita ni Maria kon hin-o an aton tagan hin importansya han selebrasyon han piyesta. Unahon naton an Dios. Unahon naton an misa. San-o an mga buruhaton nga iba. Amo iton an pinakaimportante nga pagsalinurog han misa, an aton pagpasalamat sa Dios. Mary is our model. Maupay yana nga bisperas nga iya kita gingiyahan. Paano ba pagsalinurog hin tama han kapiestahan? An tama nga pagsalinurog han kapiestahan, amo an pagpasalamat sa Dios. Ito nga mga pakaon kahuman han misa, amo ito an aton pagpaambit na han mga grasya, human naton magpasalamat sa Dios. Katapusan, kamo nga magkomunyon yana, no? An iyo karawaton, lawas ni Kristo. Nga nasiring hi San Agustin, "You are what you eat. You become what you eat." Hin-o man iyo kaunon han misa? Lawas ni, ungod nga lawas ni Kristo. Diri kay simbolo la nga tinapay. Ngan ano siring hi San Agustin? "You are what you eat." Kon nainom kamo hin, oh, diri kamo nainom, ano? Kon nainom kamo hin Emperador, namumula iyo nawong. Karuyag sidngon, may-ada epekto ha iyo nawong an iyo gin-inom. Kon nakaon kamo hin kamote, nagkautot-utot kamo, no? Karuyag sidngon, may epekto an iyo ginkaon. Kon nakaon kamo kan Kristo han Santos nga Misa, dapat Kristohanon kamo. Diri kay nakaon kan Kristo, pero an kinaiya, demonyo. Kay hi Kristo man ada iyo ginkaon. Dapat an communion may-ada transformation. May-ada pagbag-o, mahitabo ha aton. Kada pagkaon naton kan Kristo, mahimo liwat kita nga Kristohanon ha pulong ngan ha binuhatan. Paano man iton mahitabo? Pagsubad han Mahal nga Birhen Maria, han pag-humility, ngan pagsunod han kaburut-on sa Dios. So, hinaot unta nga an iyo yana pagkomunyon magbunga. Magbunga hin bag-o nga kinabuhi. Mahimo nga Kristohanon an iyo mga gawi. Amen. Amen. Isunod ta an paghalad. Padayon pag-atugdaw. Kabugtoan, pag-ampo kamo nga ini naton halad karawton han Dios Amay nga Makagarahom. Ini nga halad tikang ha imo mga kamot, an pagdayaw, paghimaya han iya ngaran, ha aton kapulisan ug kaupayan han bug-os nga simbahan. Ginoo, tamdi an mga pangaraba ug mga halad han imo magtinuohon dida han amon pagdumdom han baraan nga Maria, Iroy han Dios. Basi makalipay ini ha imo ngan makahatag ha amon han panabang han imo kamaluloy-on. Pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. An Ginoo madaunta ha iyo. Bayawa an iyo mga kasingkasing. Pagpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Amay nga makagarahom, angay ug sadang gud nga magpasalamat kami ha imo dida hini nga pagsaurog han baraan nga Birhen Maria, tungod han gahom han Espiritu Santo, nagpanamkon hiya han imo bugto nga Anak. Ngan dida han himaya han iya pagkauray, ginpakita niya ha kalibutan an waray katapusan nga kapawa, Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Pinaagi ha iya an kaanghelisan ug an kagamhanan ha langit nagdadayaw ug nagsisingba han imo himaya. An amon tingog mahitampo unta han ira awit hin waray hunong nga pagsiring. An langit ug tuna ha imo himaya. Himaya ha kahitaas-an, mahimayaon hiya nga nakanhi ha ngaran han Ginoo, himaya ha kahitaas-an. Padayon pagkaluhod. Santos ka nga gayod, Ginoo, burabod han ngatanan nga kahingpitan. Sanglit nangangamuyo kami nga ipalusad mo an imo Espiritu, basi iya santoson ini nga mga halad, ngan tungod ha amon mahimo unta nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. San-o niya itubyan ha kamatayon an iya kalugaringon, kumuha hiya hin tinapay nga nagpasalamat ha imo. Iya ginpinitpinit, ihinatag han iya mga tinun-an nga nagsiring: Karawta niyo ngan kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas nga igtutubyan tungod ha iyo. Sugad man kahuman han panihapon, iya kinuha an kalis, nga nagpasalamat liwat ha imo, ihinatag niya han iya mga tinun-an nga nagsiring: Karawta niyo ngan inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an kalis han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran, nga ig-uula tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon. An misteryo han pagtuo. Hi Cristo namatay, hi Cristo nabanhaw, hi Cristo mabalik nga haw. Ha pagdumdom han iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon ginhahalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug kalis han katalwasan. Ha pagpasalamat ha imo kay ginpakatakos mo kami hin pag-atubang ug pag-ataman ha imo. Nangangamaya kami ha imo nga kami ngatanan nga nagsasaro han lawas ug dugo ni Cristo, magkaurusa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, hinumdumi an imo simbahan ha bug-os nga kalibutan. ngan hingpita hiya dida ha pagsihigugmaay. Upod kan Leo, amon Papa, kan Isabelo, amon Obispo, ug han ngatanan nga kumarawat han sakramento han orden. Hinumdomi liwat an amon kabugtoan nga pumahuway na, puno hin paglaom nga hira mababanhaw. Pasudla hira ug an ngatanan nga mga minatay, ngada han kapawa han imo himaya. Kaluy-i kami ngatanan, basi matakos kami makaangbit han kinabuhi nga dayon, upod han baraan nga Birhen Maria, Iroy han Dios, han baraan nga Jose, iya esposo, han baraan nga mga apostol, ug han ngatanan nga mga santos nga nakalipay ha imo ha ngatanan nga katuigan. Itugot nga magdayeg ug maghimaya kami ha imo pinaagi kan Jesu-Cristo nga imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, upod ha iya, dida ha pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya ug pagdayeg, makagarahom nga Amay, ha dayon nga katuigan. Amen. Alayon pagkatugdaw. Isip usa nga singbahan, usa nga katilingban, pag-urusa kita yana pagkanta han pag-ampo nga gintutdo han aton Manunubos. Nga ada ka ha mga langit, pagdayawon an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipagsunod an imo kaburuton dinhi ha tuna, sugad man ha langit. Tagan mo kami niyan han karan-on namon ha ikinahanglan. Pagwad-on mo an amon mga sala, sugad han pagwaraan namon an nakasala ha amon. Ngan diri mo kami bayaan, basi diri kami pagdaton han mga panulay, kundi bawia kami han mga kara-an. Bawia kami, Ginoo, ha ngatanan nga karat-an. Tagi kami hin kalinaw hini nga mga adlaw, basi pinaagi han panabang han imo kamaluluy-on, dayuday mahigawas kami han sala, ngan matalwas kami ha ngatanan nga kasamukan, samtang malipayon kami nga nagpapamulat han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Kay imo man an ginhadian, an gahom ug an himaya, yana ug ha kadayunan. Ginoo Jesu-Cristo, kay nagsiring ka man han imo mga apostol, "An kamurayaw ibibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw ihahatag ko ha iyo." Ayaw usahay pagkit-i an amon mga sala, kundi an pagtuo han imo simbahan. Ngan sumala han imo kaburut-on, ihatag ha amon an kamurayaw ngan pagkaurusa. Ikaw nga buhi ug naghahadi ha dayon nga katuigan. Amen. An kamurayaw han Ginoo dayuday maada unta ha iyo ngatanan. Aton yana ipakita nga an kamurayaw ngan an paghigugma ni Cristo naghahadi dinhi ha aton. Peace. Peace. dayon pagkanubo. Kabugtoan, ini hi Jesu-Cristo, an Kordero han Dios, nga nagkukuha han mga sala han kalibutan. Baraan adton gintatawag ngada han iya santos nga sasaro. Ginoo, diri ako takos nga sumulod ka ha akon kabayanan, kundi luwasa la an pulong, maupay ako. Ate, waray man ni ate. Bunyag. Alam mo. Malayon pagkatukdaw. Mag-ampo kita. Ginoo, ha amon pakaangbit han katalwasan nga dayon, nangamuyo kami nga ha amon pagdumdom han iroy han imo bugto nga Anak, maglipay kami tungod han kahigpitan han imo grasya, ngan makatagamtam kami han pag-uswag ngadto han katalwasan, Pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Damo nga salamat han iyo pagtambong han aton santos nga misa. Salamat han aton mga first communicants. Salamat han mga katekista ngan han mga kag-anak nga nabulig liwat pag-andam ha ira. Salamat han nagserbi ha altar, aton mga Knights of the Altar, han aton organista. Ginpapahibaro nga kahuman dayon han misa, isunod an pagbunyag. Kay may-ada liwat pa misa didto ha parokya, no? Alas 4:30, kinahanglan adto na kami, no? Kay magmimisa liwat didto. So, kinahanglanon, isunod dayon naton an pagbunyag. Salamat. An Ginoo mada unta ha iyo. Ngan mada man ha imo. Bendisyonan unta kamo han Makagarahom nga Dios, Amay, Anak, ug an Espiritu Santo. Amen. Human na an santos nga misa, aton dad-on an kamurayaw ngan paghigugma ni Cristo. Salamat sa Dios.